Ini dia menu andalan aku di saat aku lagi nggak enak badan, lagi flu atau musim hujan. Bikinnya mudah, rasanya nyegerin. Yuk langsung aja kita buat. Pertama kita rendam dulu sohonya. Aku pakai sohon kembang matahari, rendamnya pakai air keran aja, direndam sampai teksturnya lentur. Lanjut kita tumis bawang merah, tumis sebentar, kemudian masukkan bumbu halus, tumis sampai betul-betul wangi. Oh iya, aku tambahkan juga bunga lawang, kemudian kapulaga dan cengkeh, terus masukin wortel dan air, masak sampai mendidih. Nah kalau udah mendidih kayak gini, sekarang kita masukkan oyong yang udah dikupas dan dipotong-potong. Terus bakso masak sampai betul-betul matang, bumbui gula, garam dan penyedap rasa. Kemudian kalau udah matang baru kita masukkan sohun yang tadi udah direndam. Masak sebentar aja, terus angkat lalu sajikan.